Sesuai rame klinik ini. No, sertifikat bejejer cak ini. Ya, mano pulo, oh, Yasin ni lamo nian ditunggu dari tadi. Ku WA Deli, mentang lah dio lagi berbunga-bunga, ye. WA aku dak dibaco-baconyo. Tunggulah, men dateng nak kujambak rambutnyo ini. Nah, mano lah rame pulo treatment ini. Kemano lah sih, ye? Bagus tuh, produk-produk dari Elsa Klinik ini, no. Aduh. Hoi, biji mato kau kemano? Hei, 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 hei. Cak ado suaro lanang buntu. Ini aku, hei. Astaga. Hei. Aku lamo nunggu kau, kau lewat bae nyelonong. Sapo sek des se? Ngapo? Aku ni nak treatment. Iya, aku ni lagi nyari Elsa Klinik, tau dak, tadi tuh keliling, keliling, keliling. Taunyo baru ketemu, jadi dak sabar lagi. Iya, oh. Nak moles rai, nah, nak miso-miso itu. Oh, nak treatment ruponyo. Eh, aku udah lamo nunggu kau di sini. Kau dari mano? Dari rumah. Kau dari rumah siapo? Dari rumah aku yang beli cash itu, yang 130 miliar. Cash. Beli cash. Beli ke uang tapi. Asih makin langsing bae, ya? Iya dong. Wah, semenjak treatment di sini makin hari makin cantik, ya. Makanya ini bukan kaleng-kaleng. Jadi, di tempat Dokter Meta Elsa Klinik ini bukan kaleng-kaleng, sayang. Aku baru 2 bulan ini, ya, aku baru 2 bulan ini lah sudah kelihatan nian hasilnya. Wow, semuanya mendekat. Oh, siapa yang mendekat itu? Iya, uang. Uang, ya. Tapi datang dari mano bae? Wow. Jingok dek dari belakang nah, sertifikat Dokter Meta. Nah, iya, kan? Pulo ini bukan kaleng-kaleng, sayang. Iya. Dan walaupun harganya murah ya, terjangkau untuk anak sekolah, untuk anak kuliah, untuk galo-galonyo, ya. Betul. Tapi treatmentnya ini mewah. Mewah. Kelas bintang lima. Kau stop lah ngomong, kita daftar dulu ke resepsionis, ya. Ayo. Nah. Kau nak daftar resepsionis, kau bawa duit dak? Kato kau, kau nak mayari aku. Tapi kau tenang bae, konsul di sini gratis, sayang. Wah. Kau duduk, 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 ya. Di doson kau katek kan itu? Aduh, ini nih. Duduk, ya. Lah seminggu kita ketemu lagi, balik lagi di Cek Viral Cek. Dengan aku, Bici Asya Framanda, dengan Eku, ya, yang kalung dan gelangnya suping galo. Ih, Cak, kau bangga-bangga be kau suping. Jangan dikasih tahu, Cak, itu nah. Iya, iya, iya. Tolong, Mbak, sebelum kami ketemu dokter, samo namo-namonyo didata dulu, dio nak meso samo paket brightening, ye. Oh. Ah, cantiknyo, ye. Oh, iyo, memang mbak-mbaknyo ini be cantik, ye. Apalagi yang dokternya, ye, pasti tambah cantik. Iyo, kito dari parkiran dio lah senyum cak ini. Nah. Karena saking ramah. Iya. Wah, saking ramahnya mbak ini tadi pas aku masuk senyumnya sampai kuping. Beda itu. Beda ya, Kak? Nah, humoris juga kan banyak. Humoris. Jadi di sini selain pelayanan, ya, pelayanannya cepet, ramah, humoris jugo. Iya pulo. Tapi sebelum kito nanyo ke nak ketemu dokter, dokter ni kan banyak pasiennyo. Kito jingok dulu video viral sikok ini, ye. Nah, buayo ngangkat buayo. Aku di sebelah buayo, nah. Ya, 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 buayo betino, eh. Nyari gawean, ini gawenyo 10 juta sebulan. Wow, ngangkat ke buayo. Nah. Biaso ngangkat ke buayo. Oh. Apalagi diangkat ke, no. Lah. Ngomong-ngomong, Mbak ini sudah ketemu buaya belum? Ini, oh, Mbak, buaya betino. Bukan. Buaya lanang. Oh, buaya lanang, ya, betul, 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 betul. Iya, iya. Masih ada lagi dak ini videonya? Eh, kau ni baju baru, sepatu baru. Iyolah pulo. Kau, eh? Kan aku jingok kau tu agak pangling kemarin, minggu kemarin setelah kau treatment di Elsa Clinic ni, body makin langsing, ye, rambut makin cantik, pipi makin tirus. Makonyo aku cak mano cak itu. Makonyo aku jingok. Tolong kau mundur ke dulu, aku ndak cak lagi. Iya, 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 iya. Ih, wong lamo, eh, wong lamo. Ada video lagi, produser? Iya, iya. Dak katik, sayang. Kau promo ke be dulu ini. Nah. Nah, oh iya, iya, iya. Itu caknyo banyu kobo kan deh. Celup ke makan. Tapi cak lemak ye. Cak betimak itu dio ye. Ya Allah. Tapi harus dijago ye, walaupun makanan-makanan yang jangan baseng-baseng ye, beli makanan ye. Samo yang sikok ini jugo nah. Gawat lah, sikok makan. Biasonyo kito makan liwetan di daun pisang, kalo ini di lantai tanah. Oh, karena ini itu down to earth, Kak. Nah, humble. Ye, jadi tidak cak itu jugo. Jadi mereka ni makan merakyat ini nih namanya. Iya, iya. Nasi merakyat. Iya, jadi jangan ditiru ye, rewang viral ye, kalau bisa kita makan pakai piring ye. Iya, betul. Sunnah Rasul. Pakai tangan, bukan pakai piring, sunnah Rasul. Maksud aku tuh pakai piring, pakai tangan. Iya, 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 benar, benar. Piring kau ketimap ke gerai. Masuk akal. Iya. Lanjut, Kak. Coba kau tanya, kau nak ketemu sama dokter. Oh iya, aku nak ketemu dengan dokter Meta, ya. Tapi ada yang treatment yang promo, lagi promo. Kau ni tadi ngomong wong kayo, acak dateng ke sini nyari yang promo. Oh, iya, bukan. Kau salah, sayang. Apo? Cak itulah cara wong kayo, cari yang promo. Mangko duit nambah banyak. Nah, cak itu. Jangan kito nak ngesok-ngesok yang nak mahal-mahal, tapi habis. Habis duit. Itu dak boleh, sayang. Tapi jangan khawatir. Ya? Di Elsa Clinic ini tiap bulan itu ada promo. Wow. Iyo. Emang promonya tuh dari treatment apa bae atau cuma produk-produk bae? Karena berhubung aku ni sudah dewanyo treatment di sini, ya. Jadi dewa, dewa ya, kasarnya. Cak lewat itu, ya. Zeus sekali. Jadi memang banyak andalan, treatment yang memang sudah jadi andalan di sini. Coba Mbak, salah satu treatment laser yang andalan di sini tuh apa bae? Laser CO2, CO2, Black Dome. Apalagi I2PL. I2PL. Oh. Tapi lebih khasnya tuh yang laser Black Doll. Laser Black Doll. Apa dia, Mbak, laser Black Doll tuh untuk apa be? Dia untuk mencerahkan sama untuk melembabkan, Mbak. Nah. Oh, iya, iya, iya. Memang ini memang murah-murah, tapi produknya memang luar biasa. Iya dong. Sebelum kita ketemu sama Dokter Meta untuk treatment ASI ini, kalau aku sudah biasa treatment di sini ya, kita bakal saksike yang lewat sikok ini dulu ya. Jangan kemana-mana, tetap di Cek Viral Cek.